Ada kisah jar urang nih handak kawin, tapi beburut. Ini beburut bujuran lah. Nang biginya tuh nang beganal. Handak kawin jar, umur sudah 30-an handak kawin, tapi beburut. Jadi supan nih kawin nih. Kalau pina bebiniannya kada hakun talaki beburut. Jadi jar kawannya curhat lawan kawan nih, kaya apa jar, urang nih handak kawin jar, supan jar. Di mana ditolak orang malam pertama kelihatan beburut. Jadi jar kawan nih gampang jar, gampang aja jar. Kam tinggal tunjuk aja jar bebinian di kampung ini jar. Kena aku mencariakan. Ini orang beduit lah. Beduit, orangnya beduit. Cuman ngalih tadi mencari bini karena supan beburut nih. Nah, lalu ringkas kata, ringkas cerita jar, badatang ai jar. Badatang lawan bebinian di kampung nitu. Lalu diterima jar. Orang kada tahu pada inya beburut. Betapih nya pondokan kan, betapih ke situ kemari. Nah, jadi, nah, ujar kawannya, kayaknya bingung jua kaya apa. Jadi kena malam pertama jar, kelihatan biniku jar. Jar kawannya tenang. Gampang aja kena jar. Kena aku maatur aja jar. Bila malam pertama jar. Akhirnya jar malam pertama jar, malam pertama ini sudah kawin nih. Lakinya handak lawan biniannya menggawi sesuatu. Nah, paham ja tah? Biniannya pun handak jua lawan lakiannya menggawi sesuatu itu. Paham aja kalo? Nah, lalu kawannya tih, kawannya nang memberikan solusi itu deh, naik ke atas atap. Oh, naik ke atas atap jar. Nah, lalu dibukanya atap sedikit. Pas di situ kamar pengantin. Nah, sambil inya membawa sintar, sintarnya muhanya gitu. Jadi kaya hantu tah, mau kisah cahaya muhanya. Lalu awaknya dipalitinya napakah hirang-hirang hijau-hijau, jadi kaya hantu nih tuh. Nah, lalu dibukanya ai atapnya tuh. Kan di bawahnya ini kamar pengantin. Belum baapaan lagi pang, belum lagi terjadi, hanyar handak. Jadi jar nang hantu nitu, padahal kawannya, "Jangan baapaan dulu nyawa," jar, "berdua," ujar. Nah, lalu dua laki bini takajut ai. Ada di atas atap nah terbuka, bercahaya muhanya, awaknya hijau hirang. Lalu takajut ai dua laki bini nih. "Siapa ikam?" jar nang laki nih. Sambil melihat ke atap. "Siapa ikam?" jar. Yang bininya ini takutan sambil margap nang laki noh. Jadi jar di atap tuh bapander, "Ikam siang tadi jar mangamihi rumahku," jar. Lalu jar nang bini tadi, nang bini nih sambil menangis nih. "Bujurkah pian, Kak, jar mangamihi rumahnya?" jar. "Di mana?" jar. Jadi jar nang laki, "Hiih," jar. "Aku tadi ada jar bakamih di higa rumah situ jar, di higa pohon nang gonol tu jar, pohon gatah tu jar." Nah, maka jar si hantu nitu bapandir pulang. Padahal kawannya jua tadi. "Ikam kubari dua pilihan," jar. Jar hantu tadi. "Ikam handak mati kah? Handak beburut kah?" jar. Dua pilihan. Nah. Jadi jar nang laki tadi menjawab, "Wahai hantu," ujar, "aku ni kada wani jua memilih, aku nakuni biniku dulu," jar. "Yang, Yang," jar. "Kayapa nah?" jar. "Kan malam ini malam pertama kita, ada dua pilihan nah, mati kah, beburut kah?" jar. Nah, lalu jar nang bini sambil menangis jar nang bini nih, "Anu, Ka ai," jar, "amun kawa biar pilih beburut aja gin," jar. "Asal pian kada mati," jar. Nah, maka malam pertama nih, ya Allah, sayangnya mun hanyar kawin masa mati lakiannya. Nah, "Ulun rila ai pian pilih beburut aja," jar. "Tapi ulun kada rila mun pian mati," jar. Jar nang bini nih sambil nangis jar. Jadi jar nang laki, "Nah, wahai hantu, dangar kalo jar biniku." Nah, "Heeh," jar hantu tadi. "Aku mandangar. Kukabulkan. Nah, kukabulkan permintaanmu," jar hantu. "Ikam beburut," jar hantu. Lalu turun ai sudah hantunya tadi, ditutupnya nang atap tadi, turun inya bukah mana ka warung, ka warung kada tahu jua, pada kawannya jua. Nah, Lalu bininya tadi pas melihati ke dalam salawar laki, dibukanya, takajut ai bini nih. Kabul beburutnya. Ujung beburutnya. Nyata ai kabul mulai bahari dasar beburut jua ai. Ini taktiknya nih. Ya, cuma nang bini ini baucap, "Ka," jar, "kenapa burut pian nih," jar, "kaya burut lawas," jar. Jadi jar laki, nang ngarannya hantu memberi itu kada tahu ai burut lawas kah, burut hanyar kah, tasarah inya ai jar. Nah, itu kisah-kisah mangaradau ya, Mang lah. Tadi ada jopang di kitab. Nah, jadi tadi kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya dijaga kemaluan kita dari melakukan perzinahan, dari penyakit kelamin, termasuk beburut tadi. Baca ini tuh ya Allah. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Jika masih di dalam WC, maka membacanya di dalam hati saja. Karena di dalam WC kada boleh bacaan. Tapi kalau handak membaca jua, keluar dulu daripada WC, baca doa ini. Nah, mudahan kita kawa mengamalkan lah sunah-sunah.